Кошеротно дром, новела Канчи Нево, а кая серия, керди тари фирма е тами рибаске, веќе диклела, но макава пути хазери теангла ленте, тани и трито епизода. Со се бепи таро трито пути батибе е шактенге кошеротно дром Индира Ганди. Башо сик вакти, пало анибе и атмосферско канализација, ки комуна шуто оризер кошеротно дром Индира Ганди, веќе трито пути овала о исто проблеми. Реконструиринге англедер некобро масекија, тај саниринге о шакте, нумади кибаја, а дава си кавала кај са дава на сине кучо ниво, јали на сине кердо сарсовалянала. Оджијани палет си дела таро ерорија е јаверенгер. Автобузи уклена пале, джико панливе тај го житолукс. Са кава на не Канчи Нево, одизутне осастонила е на каге, а кале проблемеја. Информириме си и дископие. Уџераја реакција оленда, се премако пакјајбе, валянела тоол панде реконструирибе. Гандибаја ке каго керел акава проблеми, јекпути башо увек.